Kaitor sungno Kwthar khe tongnani bagui se ringo sumsok khlainani bagui ringya Kaitor nayo bini bwsarokno Kwthar wngthong hwnoi kok khnanai bwsahai khe Kaitorni kok khnadi norok mung saphano siapru muchungma tei ta tongsidi ahai ngyawi norokno ringnai Kaitor Kwthar wngma haino norokbo bebagono Kwthar khe tongdi elembago hai hini sawo ang Kwthar ba norokbo Kwthar wngdi o jorao sananaimani kok bothoma wngkha Kwthar khe tongdi kok khnanai bwsahai khe Kaitorni kok khnadi hwnai sawo Kaitorni kok khnamani abo tamo Kaitorni kok khnamani wngkha bono borom khlaimani se subrayung Kaitorno hamjakmani se subrayung Kaitorni muchungma tei tongmani se haini bagui khajani takhuk tei bukhuk song phaidi जों subrayung Kaitorni muchungma tei tonglayano bini kok khnalayano sakni muchungma tei tongyawi tamokhe subrayung naima tei se tonglayano Kaitor sungno Kwthar khe tongnani bagui se ringo sumsok khlainani bagui ringya Kaitor nayo bini bwsarokno Kwthar wngthong hwnoi haini bagui Kwthar khe tonglayano Kwthar khe samung khlailayano chini sakmang pholano subrayung Kaitorni mung lobjakna tei khe khlailayano yafarlayano elembago sawo ang Kwthar ba norokbo Kwthar wngdi hwninai subrayung Kaitor khe belai Kwthar belai kaham haini bagui phaidi जोंबो sini tongmung chamung sini kok sathani rogo sini wansukmung rogo Kwthar tei kaham khe wnglaisi siwano kaham khe tonglayano obai khesai Kaitor tongthung hwninai bini bwsarokno nayo nung bahai tong tabuk wansukui naidi khajani takhuk tei bukhuk song sini tongmung chamungni bisingtwi khe Kaitorni mung lobjaknani nango sini tongmung chamungni bisingtwi khe aborokle Kaitorni bwsarok se ble hwninai o swngcharni borokrok bai hwnjaknani nango Kaitorni thanio kaham khe suri sandi kaham khe Kwthar khe naithok khe tongmanani bagui tongmungno chini tongmung chamungrok hamya wngui tongo hwnkhe phaidi Kaitorno hamjaklayano bini musungtwi tonglayano bini kokno khnalayano tei kaham khe Kwthar khe naithok khe chini wansukmungrokno chini samungrokno tanglayano khlailayano thanglayano himlayano je thaye phano thangthung kaham khe tei Kwthar khe जों tonglayano Kaitor jottoni sakao hamari khlaithung